El Silbón, un terror que recorre los llanos. En la inmensidad de los llanos, bajo un cielo estrellado, se esconde una leyenda. Una leyenda que ha sido contada de generación en generación, susurrada en las noches más oscuras y temidas por todos los que la escuchan. Una historia que hiela la sangre y acelera el pulso. El Silbón, un espectro que se manifiesta con un silbido escalofriante, es conocido por su capacidad de infundir un miedo profundo en el corazón de quienes lo oyen. Es la historia del Silbón, un espectro aterrador que vaga por las noches, sembrando el terror en cada pueblo y caserío. Su presencia es un recordatorio constante de que el mal acecha en los rincones más oscuros de nuestra imaginación. Su silbido, un presagio de muerte, resuena en la oscuridad, recordándonos que algunas leyendas nunca mueren. Este sonido, que comienza suave y se intensifica, es suficiente para paralizar de miedo a cualquiera. Su origen se pierde en la noche de los tiempos. Algunos dicen que fue un castigo divino, otros, una maldición que nunca se podrá romper. Unos dicen que fue un hijo maldito, otros, un alma en pena condenada a vagar por toda la eternidad. Su historia está llena de dolor y sufrimiento, un reflejo de las tragedias humanas. Lo cierto es que la leyenda del Silbón ha trascendido generaciones, convirtiéndose en parte de la identidad de los llanos venezolanos y colombianos. Es una historia que se cuenta en susurros, una advertencia para los jóvenes y un recordatorio de las viejas creencias. Un recordatorio constante de que el mal puede tomar muchas formas. En los llanos, el Silbón es más que una leyenda. Es una presencia que se siente en el aire, una sombra que nunca desaparece. La sombra huesuda. Su aspecto y maldad. Este ser, envuelto en misterio y terror, ha sido el protagonista de muchas leyendas y cuentos de miedo. Imagínate una figura alta y esquelética, vestida con un sombrero de ala ancha que oculta su rostro. Su presencia es tan imponente que solo su sombra puede helar la sangre de cualquiera. Sus huesos crujen con cada paso, como ramas secas bajo el peso de la noche. Cada movimiento que hace, cada paso que da, resuena en la oscuridad, creando un eco que parece provenir de otro mundo. Su piel, pálida y tirante, apenas cubre un esqueleto descarnado. Es como si la vida misma hubiera sido arrancada de su ser, dejando solo una carcasa vacía y aterradora. En su mano, una bolsa de huesos, un macabro trofeo de sus fechorías. Cada hueso en esa bolsa cuenta una historia de terror y sufrimiento, un recordatorio de las almas que ha reclamado. Pero lo más aterrador del Silbón es su silbido, un sonido que puede helar la sangre y hacer que el corazón se detenga de puro miedo. Un sonido escalofriante que comienza grave y profundo, para ir aumentando en intensidad hasta alcanzar un tono agudo e insoportable. Es un sonido que parece venir de las profundidades del infierno mismo. Dicen que si lo escuchas de cerca es señal de buena suerte, pero si lo escuchas a lo lejos, la muerte te espera. Este es el misterio y el terror que rodea al Silbón, una figura que ha dejado una marca indeleble en la cultura y el folclore. Historias del Silbón. Susurros de ultratumba. A lo largo de los años, se han tejido innumerables historias alrededor del Silbón. Cada pueblo, cada familia, tiene su propio relato, su propio encuentro con lo inexplicable. Estas historias, transmitidas de generación en generación, mantienen viva la leyenda y el miedo que la acompaña. El cazador y el Silbón. Se dice que una noche un cazador se adentró en las profundidades del llano. La luna apenas iluminaba el camino, y el sonido de los grillos era ensordecedor. De repente, un silbido cortó el silencio. El cazador, paralizado por el miedo, vio una figura alta y delgada acercarse. Era el Silbón. El cazador, armado de valor, apuntó su escopeta y disparó. Pero la figura, como si fuera un fantasma, desapareció en la oscuridad. La madre y el huesudo.
En un pequeño pueblo rodeado de llanura, una madre desesperada buscaba a su hijo perdido. La noche era oscura y el viento soplaba con furia. De pronto, escuchó un silbido escalofriante. Aterrorizada, vio al Silbón acercarse a ella, con su bolsa de huesos tintineando. La madre, con el corazón en la garganta, le rogó que le devolviera a su hijo. El Silbón, con una sonrisa macabra, le entregó un pequeño hueso y desapareció en la noche. A la mañana siguiente, la madre encontró el cuerpo sin vida de su hijo. Junto a él, el hueso que el Silbón le había entregado. El sonido fatal. Un grupo de amigos celebraba una fiesta en una finca a las afueras del pueblo. La música sonaba fuerte y las risas inundaban la noche. De pronto, la música se detuvo y un silencio sepulcral se apoderó del lugar. Los jóvenes, extrañados, salieron a investigar. Fue entonces cuando lo escucharon. Un silbido lento y profundo que parecía provenir de todas partes. Aterrorizados, corrieron hacia la casa, pero era demasiado tarde. Uno a uno, los jóvenes fueron cayendo víctimas del Silbón. A la mañana siguiente, solo encontraron sus cuerpos sin vida, esparcidos por la finca. La marca del Silbón. El terror en la cultura llanera. La leyenda del Silbón no es solo una historia para asustar niños. Es una parte integral de la cultura llanera, una presencia constante que influye en las creencias, costumbres y comportamientos de la gente. En los pueblos y caseríos, la gente evita salir de noche, especialmente cuando se escucha el silbido del Silbón. Se dice que el Silbón castiga a los borrachos, a los mujeriegos y a los que se atreven a desafiarlo. Por eso, las madres atemorizan a sus hijos con la historia del Silbón, para que se porten bien y no se alejen de casa por las noches. Más allá del mito, el Silbón en nuestra imaginación. El Silbón, como muchas leyendas latinoamericanas, es un reflejo de nuestros miedos más profundos. Esta figura espectral, con su silbido inquietante, nos recuerda que hay cosas en este mundo que no podemos controlar ni entender completamente. El miedo a lo desconocido, a la muerte, a la oscuridad. Estos temores primordiales son universales, y el Silbón los encapsula perfectamente, convirtiéndose en un símbolo de lo que acecha en las sombras de nuestra mente. Es una historia que nos recuerda que no estamos solos en la oscuridad, que hay fuerzas más allá de nuestra comprensión que pueden hacernos daño. La presencia del Silbón es un recordatorio constante de nuestra vulnerabilidad y de los peligros que pueden surgir cuando menos lo esperamos. Pero más allá del miedo, la leyenda del Silbón nos habla de nuestra propia mortalidad, de la fragilidad de la vida y de la importancia de vivir de acuerdo a nuestras tradiciones y creencias. Nos enseña que, aunque la muerte es inevitable, nuestras acciones y valores pueden trascender el tiempo. Es una historia que nos conecta con nuestras raíces, con nuestra historia y con nuestra propia humanidad. Nos recuerda que somos parte de una comunidad más grande, con un pasado rico y una herencia cultural que debemos preservar. Y es que, al final del día, ¿qué somos sino un conjunto de historias esperando ser contadas? Historias que nos definen, que nos unen y que nos permiten entender mejor el mundo y a nosotros mismos.